Tisa, dobro jutro, ej! Brina, bliže žogi, Brina! Jona 21, Jona 21, Jona! Pred njo stopi Jona! Woo!
Odlično, bravo, Jona. Ula, gremo, Ula! Ula, hitrej! Pejdi, Ula, bliže, Ula! Zdaj tisa! Lara, desno, gej! Noter, tisa, dovolj je. Ima Lara. Dale smo, Lara, bliže žogi, Lara. Ajde, Ula! Bravo, Ula! Pejdi, Jona! Milimeter, Lara, drži gravko, Lara! Pejdi, Jona, do konca, Jona! Brina! Milimeter, tisa! Se umiri se, poglej! Ajde, zaključi! Daj, stopi hitro! Koncentracija, društvo, koncentracija! Ajde, Mirna, umiri! Gibe! Pej tiša, Bravo, Lara, odlično! Milimeter, tisa! Bravo, Jona! Gremo, Brina, v žogo! Nazaj, Moni! Bravo, Ajda! Igralko, Tisa! Tisa ne more priti pri tebe! Druga, ajde ti, kje si? Tukaj pito! Ula, v šprintu v pritisk. 30% svojega šprinta daješ. Šprint.
redu, dovolj Monika, točno tam pade žoga. Naja, proti sodnici, ne nabije Nuša tako daleč, proti sodnici pej, sodnica Naja. Ja, kaj ti? Prva naprej. Lina, v gužvi si žoga skače, a lahko prvo čim dlje naprej nabiješ. Ko pa nisi v gužvi, jo pa ustavi pa igraj. Glej, kaj se nam skuha iz tega. Ajde, društvo, ja, ajde. Centar. Pa se ti Ne prekinaš se. Mirno. Rina, a razumeš? Gužva je, ne moreš staviti žoge švoksi. Pucajo naprej, žoga ti skače. Ko ni gužve, se pa umiri, sprejmi pa igraj. Jona 21, Jona ne nabije Nuša tako daleč. Naja isto bliže žogi. Pej Jona! Ula! Ti se v redu je, okej, postavi. Ula, gremo više, Ula! Samo se izli, Nikaj što gor, više! Više, stisni! Ej, pa Nuša! Pa kjemo s glavo, no? Pa stiskajo ti pa da žogo! Hvat je! Ej, Jana! Hitro! Igralko tam, Jona, 1-2. Odlična, Moni! Dobro, Moni, dobro! Bravo, Ula! Še Jona! Ajde, dobimo skok, šljup! Dona odbiti. Krivi ti si druga, prosta! Druga! Dobimo skok! Odlična! Odlična, Ula, bravo! Odlična, Ula, bravo! Jona! Žogo! Isa, v žogo je treba iti. Isa, Lara, igralko, Lara, glej! Isa, igralko, glej! Ne, nazaj, Jana. Dobro, bravo, Nuša! Katja, zraven! Igra! Zadržio! Roke! Pej Jona!
Polini, odpri se za igro! Ja, odpri se, no! Bravo, Moni! Lej, društvo mesto. Meni se. Zraven. Ajde, našo. Ajde. Ej, pa kaj, ja? Ana, ne mi zamujati, Ana, igralko! Brina! Še Brina! Bravo, Katarina! Roma, kdo bo pomagal? Kje imaš igralko, ti se? Ana, igralka, Ana! Držijo! Gibaš gor! Proti žogi gremo, proti žogi, ven! Ven, Ana, proti žogi! Ja, gremo, Zadrija, gremo! Ula, kje si Ula? Ja, evo ga. Bravo, Lara! Prisej nazaj! Ula, a už delala ti tam? Odprto imaš zadnji, ki samo imaš zadnji. Samo imaš zadnji. Še tebi! Nanjo! Igra! Daj, no. Bravo, Moni, roke! Proti žogi, no, 1, 2, 3. Bravo, Moni, odlična! Zadrži! Idi ti sa bliže! Blizu bodi v fazi branjenja, v napadu se poti nazaj za povratno zelo plona igra. Imamo večjo razdaljo. Brina, bliže, Brina! Offside! Offside! Bravo! Bravo, Ajda! Prekršek, offside! Dobro jutro, 1 meter prepovedan položaj! Stranska sodnica, to je bil kontra pa. Ajde, držimo posestva, umirimo. Bravo, Lara!
Lobi nazaj ti. Ona se vprašala, mejte njo. Neva, varuješ, Ja, Neva. domač. Atač. Ja, mirno! Ja, mirno! Super! Neva, Neva, Neva. Ej, ti imaš Keti, zadnji sem ti. Sala, pridi bliže. Sala. Sala. Ajde, noge do nas, hitro. Klopi varijanta je. Treba je povedati. Že stekal. Ta trenerka, odlična. Tibi, koki varijanta je, skos. Ja. Telefon drži, da je prostora. Bolana se pa me ne sliša. Ja, v redu. Offside! Offside! Menjava. A ima 6? A ona 23? Oziroma, koliko? Čakaj, čak. 23, ja. 23 je šla iz igre, pa 6 preigre. Eno navodilo sem ti dal do konca! Margi, eno navodilo sem ti dal. Pritiski do konca. Greš z njo, si porineš žogo en meter stran in se ti staviš. Jaki,
Ajda, mir, bravo, Ajda! Katarina, ti z glavo išče žogo, ti stojiš. Pa dej pričakuj malo, pridi, poberi žogo. Bravo, Jona. Dolgi smo. Dolgi smo. Margit, igralko primi, Margit. Rina, 6. Ula, nižje, pokri igralko. Bravo, Moni, bravo, Moni. Dobro, Naja, dobro. Odigrano, ej! Bravo, Moni! Odlično, Monika, bravo! Pejdi do sredine, ker ne nabije žoge tako daleč. Jona, 21, Jona. Rina, bliže Katarini.
cesta. Ja, čisto. Prva naprej! Stani zdaj! Še, bravo, Bina! Bravo, Jona! Gibanje se sprejemamo, ajde, statični smo društvo. Faze obrambe nimamo. Jona, stoj tem že, ne? Ajde, Leo. Drugo. Bravo, Ana! Igralke zadaj, igralke glej! Raspored! Utekaj, Naja! Dobra, blizu, Pač to! Mora, glavo je dobila. Pridi sem. Ej, poslušaj, sem rekla. Ej, oni so se sledišli. Res se zbor, no? Resno, pač ne vem, kaj ne rečem, enostavno gledamo. Potem se pa postavimo nazaj, pa jih glejmo, pa ne igrajo oni. Če kjera ne more, naj povejo, bom zdaj vam dala. Kaj povej? Ajde, gibamo pa fokus. Ja, nadaljujemo. Jona, si okej? Ovdje je sve igro kao si prije. Bravo Lara, bravo Lara! Mirno! Mam sem rekla. Točno! Maš. V redu! Ajde! Zraven! Po liniji! Maš ulo, po liniji! Zdaj, Moni, zdaj, Brina! Brina, proti žogi, Brina! Še, Brina, še! Jona, zapri Jona. Še, proti žogi! Okej, mirno! Bliže žogi, ven! Ja, pejdi, Brina! Ula, noter, Ula!
Katarina, hrbet imaš! Prva! Bravo, Lara! Še! Dobro, v redu je! Dobro, v redu, Lara, v redu, pravočasna si bila, okej. Vse okej, Brina za žogo, Brina! Ker sploh ne pridemo. Grej. Čakuj dolgo, Margit! Proti žogi počasi! Zagradijo, mirno! Držijo! Tako, bravo! Prva! Gravko, Margit! Moni, Gravko, Moni! Okej, Petrček! Bravo! Sama si ustavil na plano. Petra, Pinka. Ja, bravo, odlično. Super. Siriona. Sama. Umika. Piše offside. 2 metra. Pridi, bližje, Naja. Ker gre Nuša, ajde. Skoči, Moni. Prva naprej. Še prva naprej. Pravilno, Volavšek. Jona, oži. Moni, ajde Katarina, Moni. Mirno, ne zaletavi se. Mirno. Bravo, Ana. Še, Brina. Odpri v stran. Karta. Karton, rumen. Pa kaj je, on tveje. Čisti rumen karton, vlečenje. Pa dobro reče karton, pa da karton reče offside je offside. Zakaj ste tlepo? Trener, boste se vi umirili ali bo prišla sodnica vas umiriti? Ne vem, no.
rekla, če ne bi piskali, to so on svoje. Kam greš, pej viši! Pej viši! Viši! Vici, not. Jona, bravo Jona, bravo Jona! Bravo Brina, bravo! Bravo! Bravo Raja, bravo Ula! Naja, bodi malo v špici, Ula, ostan levo! Ula, Naja, odlično, bravo, samo dalje! Okej, Ula, predloži, Ula! Milimeter, Jona, milimeter! Milimeter, Jona! Duša! Mirno! Druga! Bravo, Jona! Teče žoga! Bravo, Pince, odlično! Bravo! Igraj! Tako, bravo, odlično! Ajde, Jona! Jona, do konca, Jona! Mirno, Lara, ponaj kaj Lara, mirno, bravo! Ej, Jona, pa ko se tam ustavljaš, no? Vem, ni bila idealna žoga. Ma blizu si, dej, vem, falila te je. Ja, damo offside, tudi kaj. Tu je, tu. Bravo, Ajda, držo! Mir! Čvrsto!
igraj! Ajde zraven, Lara, ajde zraven! Pazi to, zraven! Bigo, van gremo, van! Sve dolgo! Pet nazaj, Brina, pet nazaj! Grej, 1:0 je! Kaj zdaj? Ajde, dobijemo, ajde! Vraže so ful! Ajde, punce, ajde! Ajde, pridi, postavi! Ajde, živ mamo! Ajde, punce! Ajde, skupujemo se, ajde! Moni, čim daljša mora biti to, Moni! Ne, potrpežljivo, ne! Druga! Na boku! Še Turče! Nima više maš! Nima maš! Ajde, Brina! Tako, pravilno, Brina! Ana, zdravko, glej, Ana! Zdravko, glej, Ana! Nuša! Dve odpiri mi klej! Nema, ponula sve, nema! Bravo, Ula! Bravo, Ula! Evo! Evo ti je, pomagaj žogo, bravo! Še! Ula, to je to, bravo, odlično, Ula, bravo! To je to, evo! Iz tvojega pritiska smo prišli do vzete žoge. Bravo, Ula! Odlično! Ja, zamenita se. Ajde, igramo, ajde! V redu. Ampak to je že to, bravo, pritisk, to je to. Bravo, Jona! Umiri se. Več hočeš že s tem, da ti pa nekaj pobedi. Aj, šok. Karton! Uranje! Nagre! Idi, vrši! Druga!
čist bre! Ja. Ok, mirno. Prej, digni glavo, peli, ok, ajda, super, sam dvig. Ja, vidim, bravo. Pazi tam, iniciraj, Lara. Do konca! Brez fala, tako! Stisni gor! Ima gala, Minica! Ima gala! Bravo! Sigurno! Ajde, Neva, ajde! Bravo! Bravo, Lejče, Zdravko! Hvala! Zdraven! Malo! Linija! Ja! Ajde šlju, komunikacija! Ponudi se veza! Bravo, Ana! Ne moreš dobiti žogo za hrbet, saj to pa veš. Šebrina! Katarina, hrbet maš, Katarina! Bravo, že druga, bravo. Ja, apsolutno. Ajde, sam mi da spodbujemo sve! Uša! A ni to za ven, ajde je blizu! Dobro, ajde. Evo pa širina, evo pa kaj smo naredili. Smo od tebe naprej, bravo. Ja te varujem! Ja, Pinta! Tudi. Bravo!
to spat, še! Brina, gremo, Brina! Nima! Zdaj! Bravo, Margit! Monika! Ne izgublja dvoboje, ajde! Vidi na žogo! Ajde, to je treba takoj skok dobiti. Ajde, Gala! Gubljamo špinta. Idealno! Evo, Raja! Še Brina! Jona, še gremo, Jona! Še Ula! Še Brina, še Ula, bliže! Dobro, še Margit! Bravo, žoga, še! Še, bravo! Dobro, bravo! Vrni se, Brina! Gremo, Ula! Nima! Ana! Ne mi zamujati, Ana, no! Bravo, Brina, še! Bravo, Brina, bravo! Spuška! Skačim! Še skačim! Tako, Sam duel! Ula! Ajde, Ula, no! Ja, Tibi! Monika, odločno, Monika! Bravo, Mici! Margit, sigurna! Driga, na mene driga! Monika, si okej? Priši roko. Ven, bliže! Hajde, penaj! Hajde, skači! Bravo, Lara! Desno, ajde! Mirno, Ana! Bravo, Pinta! Veš žogo na širino!
Našo! Ej! Bravo, nima našega, v redu je. Gala levo. A ne moš ti? Nudi! Prideta! Ajde, punce. Levo. Turgati! U redu, bravo.
Dršo! Ja, pridi, brez stava. Še, do konca, blizu, Katarina, blizu. Brina! Nazaj! Modi sprint! Lara, igram, Lara! Bravo! Pa bok tudi. Pa ena more pride društvo, ajde Keti. Širina nam branka. Katja, ampak ne da ti tle stojiš, ti greš višje. Ula, pridi prostor, Ula! Šta more gor, Šmit? Menjava! Ne zdaj gor, ampak ko gre krilna noto, greš gor. Ne, prej sem se vrnila. Počakaj, vrni se. To sem, da je ti kar peti. To pravi 23, to je 48. Čati, non siamo referiti a Pinci, siamo. Ajde, Pinci. Čakamo. Ja, čakam. Eno počuje. Širino bo treba igrati, Prostor, Jona, ne vode, Zabasane so vse, Tur. Prostor, Jona! Ja, Neva. Ja, dej, Jona, dej! Bližje žogi! Vedi, Kaja! Daj, dole! Pizda, Soni. Stari, žogi dobro žoga. Ajde, Nike, ajde! Pazi, hvala. Mija Turk! Naše doli!
Duša, malo više. Še, Jona, bliže tam, Jona, pomagi! Še, Ula! Tekaj, Jona! Nagre! Tako, nadaljuj, Jona! Vedi gol! Bravo! Bravo! Parmo se bo! Ajde! Ajde, bravo, Jona, Naja! Ajde, poslušaj nazaj, ajde! Gremo, ajde, 10 minuti še, ajde! Ajde, Jona! Gremo, Taja! Ajde, bliže, više, Margit, poli! Ajde, gor, ajde! Sve, stisni!
Bravo Lara, postavi se Lara! Pejdi Naja, prosto, pejdi Naja! Ja, pejdi do konca! Pejdi gol! Beto žgi, ali... Igraš da, zdaj. Naša. Stani se v redu, pusti obrni se gala. Maršo! Ej, speti. Nika doperi, naša zdaj. Vino! Hrbet maš, ajda! Ula! Nika menjata! Nika, kaj ti mi? Ne Nika, kaj ti! Niti Nika Koprivnik. Vidi više gor, idemo na Benga. Mir pa igrati, da znam, ajde. Bala s krptom, bala! Zaj! Ajde, na sono! Zaj, skok! Ajde, Ula! Umeri, Kejto, umeri! Umeri, igraj! Jona, otviraj Jona! Pazi liniju! Gremo gol, Ula! Odlično! Bravo!
Katarina, napiši Moniko, bazi ga s Moniko na zadnjo vezo, tako napiši. Mislim na zadnjo vezo. Ja. Na mesto koga? Toč gre noter na mesto Jone, Bazija gre pa na mesto Monike. On ima 10. On ima 10, zadnja veza, ti greš pa na desni bok, okej? Moni, pridi! Margit, pridi špico! Daj pa že zunaj, eno imamo pa že zunaj. 19 domača in je gol. Ajde, Karin, Ne, zdaj dobiš še Karin, Katja, za pomoč, za dupliranje. To prija lahko naslednja kera gre dol. ajde, Karin! 10 pa 7 greš pa ven. 7 pa 10. 10. Počakaj, ona je desni blok, da prije tega presavci zraven. Edi, sprinta, edi. Katarina je! Diagonala! Okej, Ula, v redu, Ula, v redu! V redu, dobro si opazila, Sandrej najbolj v boljši poziciji.
kule. Ne, mislim, kaj sem bil že lani? Kupak sem se. Ne, to so rado. Tako je.